أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Atmaten, tiyessetmatin, sslam n Ṛebbi d ameqqran lkul fell-awen. Ihi, ṣaḥḥa lfaḍur-nwen, ṣaḥḥa ṣṣiyam-nwen. Ncallah teččam d ṣṣeḥḥa d lehna. Ncallah d ṣṣiyam yewwḍen, ncallah yettwaqeblen ɣur Sidi Ṛebbi Ǧalla Ǧalaluh. Ass-agi, bi'idnillahi taɛala, normalement, ad ɣ-d-ixdem Ccix Mesɛud Grimec dders n wass-agi. Taɛdar ɛlihi, deg ubrid i yella mazal ur d-yessaweḍ ara, yebɛed ciṭuḥ. Donc, yeɛtader-d, ad s-neǧǧ ar tikkelt nniḍen, ncallah. Diri d-nefteḥ dders-agi, bi'idnillahi taɛala, toujours ɣer wayen yeqqnen ar waggur n Remḍan. Bima annana deg waggur n Remḍan, nenna-t-id plusieurs fois, ilaq ad t-nemmager s lafwah ṭṭahira neɣ s lqulub lxaciɛa. Nenna-d l'aliyat lidalika, nessebgen-d acu d lfayda yellan deg waggur-agi n Remḍan, ama sociologiyen, ama nefsiyen, ama ruḥiyen, ama ṭibbiyen. Nenna-d belli wagi, ma yella della ɛla cay'in, issebgen-aɣ-id lkaram n Sidi Ṛebbi subḥanahu wa taɛala ɣef txelqit-is. Issebgen-aɣ-id belli Ṛebbi subḥanahu d win i d-ixelqen amdan-agi-na, iprugrammi-t ɛla aḥsani taqwim. D'après acu d-iqqar Lqur'an, لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. Aḥsan taqwim, yeɛni ihegga-t-id Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, wa iprugrammi-t-id Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, i la nature-agi-na, deg-s d-ixleq akkagi, i wakken ad tili ddaw leɛnaya-s. Le comportement n yinselmen di Remḍan, d netta i d l'ahem, d netta i d aɣbel ameqqran. Le comportement n yinselmen di Remḍan ilaq ad yili yemxalaf ar wayen yelhan, d'après amek yella deg lefḍar neɣ deg wussan nniḍen. Nefka-d yiwen n lḥadit n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, anda i d-yenna: من لم يدع قول الزور والعمل به والجهل فليس لله حاجة في أن يدع طعامه وشرابه. Nenna-d, d'après acu d-yeqqar Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ma d agella bnadem ur t-yessaweḍ ara ṣṣiyam-agi-ines ila daraǧat ṣṣawm. Nenna-d belli ṣṣiyam d aḥbas ɣef wučči d waman akked ccahawat si lefjer arma d lmeɣreb. Lameɛna ṣṣawm, nenna-d, yeḥwaǧ win yeqwan s ṣṣeḥ, yeɛni yeqwa s liman. Wayagi Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yettprépari-as à l'avance, yettheggi iman-is à l'avance nefsiyen wa ruḥiyen wa jasadiyen. Ama yettuẓum, ama ixeddem akk taqalid yellan deg Remḍan, ixeddem-iten Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, wa ideɛɛu, yeqqar-as i Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella: اللهم بارك لنا في شعبان وبلغنا رمضان. Daymen ideɛɛu ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella ad t-id-ibelleɣ deg waggur n Remḍan, i wakken ad s-yeḥḍer, axaṭer iprépari-d iman-is deg lmadrasa n waggur n Ceɛban. Ceɛban, nenna-d d aggur anda ara d-iprépari bnadem iman-is, nefka-d yiwen n l'exemple akkenni, nenna-d am bnadem ara ikecmen ar waman di lebḥer ad iɛum, neɣ ilaq alma yessebzeg akk iman-is, neɣ muli lkurnin-ines yezmer ad yemmet, neɣ ad iḥbes wul-is, neɣ ur ilaq ara kan akken yeḥma direct ad iẓdem ɣer daxel n waman. Donc ilaq ad yessames, ad yessebzeg ciṭuḥ iman-is, ad ileqs irkul bien, cwiya cwiya, ad ikcem ɣer waman bac akken iɣ lḥal lkurnin-ines ihegga iman-is i lḥaǧa-nni tajdidt. Kif kif Remḍan. Donc, lḥaǧa deg ilaq ad nelmed deg-s, ṣṣawm, yenna-d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, d imi. Ṣṣawm yeqqen ɣer uqemmuc, ɣer yiles. Iwrad lḥadit lqudusi, nenna-t-id iḍelli, belli Ṛebbi ɛezza wa jella ad d-iqqar: كل عمل ابن آدم له إلا الصوم فإنه لي. Yal leqdic, yal lxedma ara yexdem bnadem dagi di ddunit i yiman-is netta, ala tuẓamin neɣ ṣṣawm, ur d-yenni wara ṣṣiyam di lḥadit lqudusi, yenna-d: فإنه لي, i nekkini i mu yuẓam, وأنا أجزي به. Ur neẓra akk lǧaza n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella d acu-t. Amek yettǧaza Ṛebbi ɛezza wa jella. Donc, Ṛebbi, ma tṣeddqeḍ yiwet n ṣṣadaqa, ad k-tt-id-yerr aḍɛaf lmuḍaɛafa. Ma teẓẓuleḍ snat rrekɛatin lillahi taɛala, ad k-yeḥseb teẓẓuleḍ ka qiyami layla. Yenna-yaɣ-id deg Remḍan: من قام مع الإمام حتى ينصرف كتبت له قيام ليلة. Wa d lxir u yerruj yefka Ṛebbi ɛezza wa jella i lɛibad-is. Xdem kan asurif. Xdem kan. Ẓẓu ttejra gar sin iɣsan, ad ak-d-tefk ttejra les fruits ad teččeḍ deg-s ṭul leɛmer-ik. d iɣsan. Wa d Ṛebbi ɛezza wa jella, amek i yesseftay lxir, amek i ifetti lxir. U yefka-d l'exemple daɣen, yenna-yak: مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء. La même chose di Remḍan. Ad d-iqqar ḥebba, yiwet, yiwen uɛeqqa n yirden, حبة من السنبلة, n tmeqcert. Ad d-yefk deg-s Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella sebɛa tmeqcrin, في كل سنبلة 100 حبة. Yal timeqcert tesɛa 100 tḥebbuyin zdaxel. S wacu s yiwet tḥebbuyt? Kif kif, win ara yeẓẓallen snat terkaɛtin lillahi taɛala, am win yeẓẓullen la nuit complète, ma yella yeẓẓul netta d limam seg tura alamma neffeɣ akka ssaɛa baɛd ṣalat ttarawiḥ, كتبت له قيام ليلة. Aprofiti ay amdan, agem-d, agem-d deg lxir-agi n Remḍan. D lxir, d tiliwa n lxir. Wagi yeɛnan taṛuḥanit. Yenna-d, par exemple, ma yella tṣeddqeḍ duru fi sabil Llahi taɛala, ur teẓriḍ amek i t-tuɣ, ur teẓriḍ amek i tefti, ur teẓriḍ amek i s-tekkseḍ leḥzen i yiwen, ur teẓriḍ amek i d-tesferḥeḍ yiwen. Wa taṛuḥanit n Remḍan tebna ɣef wannect-agi. Ilaq ad nemsefraḥ deg wagar-nneɣ, mačči ad nettemsefqaɛ deg wagar-nneɣ. Neɣ ula d yuɣal mačči d Remḍan. Ṣṣiyam-nni n lǧuɛ u lɛeṭac, كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: رب صائم ليس له من صومه إلا الجوع. Winna nettɛettib deg yiman-nneɣ, pour lui, c'est vrai, yenfeɛ i la santé-nneɣ. Mais ur d-qqareɣ ara ulac acu d-neggan ɣur Sidi Ṛebbi ɛezza wa jella, meɛna aṭas i nxuṣṣ. Am win ara yeṭṭfen agerruj gar ifassen-is, ur yessin ara d acu d lqima-s. Yefka-d Limam Lɣazali, رحمة الله عليه, yiwen umedya. Yenna-k aderɣal mi ara yeṭṭef akemmic n diamant gar ifassen-is, ur yeẓri ara acu d-yeṭṭef. Ur yeẓri ma d ablaḍ i d-yeṭṭef, neɣ d diamant i d-yeṭṭef, neɣ d uzzal i d-yeṭṭef, neɣ d akal. Ur yeẓri ara d acu-t. Wa l'أعمى dagi yeqsed أعمى القلوب. U Sidi Ṛebbi acu d-yenna? Yenna-d: فإنها لا تعمى الأبصار. Yenna-d: ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. D-iqqar Sidi Ṛebbi, tidderɣelt teqqim ala deg wallen, tidderɣelt deg wulawen. Ma yella kečč a lmumen yedderɣel wul-ik على فعل الخيرات. Ma yella kečč a lmumen yedderɣel wul-ik ɣef قيمة الصوم. D zzɛaf. Cfiɣ am ass-agi, nella di Mekka, yiwen uqcic yezɛef, yella s liḥram, yusa-d ar ɣur-s yiwen d afellaḥ, yenna-yas: "Nɛel Blis, aql-ak muḥrim, aql-ak s liḥram." Liḥram-nni am akken di tẓallit i telliḍ. Kif kif di Remḍan. Di Remḍan, bnadem yuẓamen, ihedder n'importe quoi, yettkunṭruli wala lehdur-is, yettkunṭruli wala les gestes-ines, neɣ winna yessexṣer Remḍan-is, yessexṣer-it. Ma yella yenna-d Nnabi صلى الله عليه وسلم, ma yella wi i d-iqesḥen fell-as akkagi, irgem-it-id, neɣ yessexṣer-as-id awal, neɣ ad as-yini: "إني صائم، إني صائم", nekkini uẓameɣ. Nnabi عليه الصلاة والسلام d-iqqar: "فإن سابه أحد أو قاتله", ma yella isebb-it-id yiwen, neɣ itɛedda-d fell-as lafḍiyen, yiwen akkagi s yimi, as-yini nekk uẓameɣ, wellah ar uẓameɣ, wellah ma stafeɣ-it-id. Donc, yeɛni, ssuliɣ niveau-inu n liman, niveau-nni-inu n liman billahi taɛala, yuli, idépassi, yezgel tikerkas-agi, d tikerkas. Tigi xaṭer i d-tregmeḍ ad k-d-rreɣ, i d-tessusfeḍ ad k-id-ssusfeɣ, ad theddreḍ deffir weɛrur-iw, ad heddreɣ deffir weɛrur-ik. Tigi dagi, yeɛni, sani ara tessaweḍ? Yal yiwen kan ǧǧet ad iɛum di ccɣel-is. Nekkini, yeqqar-d رسول الله صلى الله عليه وسلم, ass-agi ad t-id-nesseḥḍer s waṭas, yenna-yak, ma d agella amdan yella d l'imma, ad yuɣal ur yesɛi ara la personnalité-nni-ines l'imaniya, ccexṣiya l'imaniya-nni-ines, la personnalité-nni-ines n l'islam. Yenna-yak ccexṣiya l'imaniya-agi amek tebna? لا يكن أحدكم إمعة يقول أنا مع الناس، إن أحسن الناس أحسنت وإن أساءوا أسأت. Ur yettili wara d l'immaɛa, yessefhem-d acu d lmeɛna-s n l'immaɛa, ad d-iqqar bnadem ara k-yinin, ma yella lhan medden, i ula d nekk lhiɣ, ma yella diri-ten medden, i ula d nekk diri-yi. Yenna-d meɛna Nnabi صلى الله عليه وسلم, liman mačči akka, lmizan n laxert mačči akka. Yenna-yak: ولكن وطنوا أنفسكم. Sɛut la personnalité kunwi, banet d acu-ken. Akka neɣ akka. Ilaq ad tfehmem d acu-ken. Est-ce que kunwi d ɛibad Llah ṣṣaliḥin, neɣ d atbaɛ n Iblis? Ilaq ad tbanem d acu-ken. Tfehmem-aɣ-d d acu-ken. ولكن وطنوا أنفسكم، إن أحسن الناس أن تحسنوا، وإن أساءوا أن تجتنبوا إساءتهم. Ma yella lɛibad-agi lhan, rrbeḥ a tafat, ulac am wakken. Ma yella ur lhin ara, meqqar nekk d lhiɣ. Qqareɣ ara ma yella diri-ten 10-agi, ilaq ula d nekk ad iliɣ diri-yi, xaṭi. Yal yiwen kan s lmeɛdan-ines, s lfiṭra-ines i t-id-ifeṭṭer Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu. Nezmer ad d-nernu yiwet tenqiḍt nniḍen. Nenna-d belli ṣṣiyam d yiwet n tqenṭert إلى الصوم. Ṣṣiyam, aḥbas-agi ɣef wučči d waman akked ccahawat, d yiwet n tqenṭert ɣer ṣṣawm-nni n ṣṣeḥ. Anda ara teqqimeḍ ad teṭṭfeḍ imi-k ass kamel. Winna d yiwen n l'école, yiwen uɣerbaz anda ara d-tlemdeḍ tasusmi. U deg imedyaten n teqbaylit qqaren tasusmi leɛmer texdeɛ bab-is. Ha? Wa ḥetta ifelsafiyen semman-as i tsusmi, semman-as la langue, am nettat am tiyaḍ. لغة الصمت. Ṣṣemt d la langue. Deg lmujtamaɛat nniḍen, sociologiyen, mbeɛd ad d-inin tasusmi, nna-yak ma yella la s-theddreḍ i yiwen ur ifehhem ara, donc tasusmi-nni d lehdur nniḍen, ur ifehhem ara s lehdur, donc ad ifhem s tsusmi. Donc d وسيلة من وسائل العلم، وسيلة من وسائل نقل المعرفة. Ɛumar bin Lxeṭṭab, ad Ṛebbi fell-as, yenna-k: ادعوا إلى الله وأنتم صامتون. Xedmet ddeɛwa-nwen ɣur Sidi Ṛebbi mebla zzhir, mebla ccwal, bla ma tesseḥḍrem akk, bla ma ferrǧen-d akk deg-wen medden. Amek akkagi ya amir lmuminin, ddeɛwa-agi s tsusmi? Ini-as: zemmet iman-nwen, tqeɛdem le comportement-nwen, laxlaq. ادعوا إلى الله بأخلاقكم. La personnalité-inek a lmumen d acu-tt? D winna i d tamrayt n lislam, d tinna i d tamrayt ara d-tefkeḍ i wiyaḍ nniḍen. Mbeɛd ma yella yiwen yettuẓum neɣ yettuẓum ara, tiɛin Ṛebbi. Mi yehemnic. Ma yella zemreɣ ad s-ṭṭfeɣ afus, ad t-id-ssufɣeɣ deg ḍḍalal ar lhuda, lxir rrbeḥ. Ma yella ur zmireɣ ara, zemreɣ ad s-dɛuɣ بظهر الغيب. Ad t-id-yehdu Ṛebbi, ad s-yefteḥ Ṛebbi iẓri, aqbel ad t-ifat lḥal. Zzhir-nni irkelli ur d-ittawi ara, ittawi-d ala taɛdawit, mbeɛd ur txett ara, ad truḥ d lfitna, ad truḥ ad tetturar d yiwet lfitna. Yenna-d fell-as Nnabi صلى الله عليه وسلم, yenna-k n'importe deg-neɣ yezmer ad isdéclenchi lfetna. Meɛna anwa ara tt-iseqsin? Ma ifat yeffeɣ, ad d-iniɣ yiwen l'exemple, awal, yar awal, ma yella yeffeɣ wawal. Yeffeɣ-d, teffeɣ-d lhedra deg yimi n bnadem, teffeɣ-d lhedra. Nezmer ad tt-id-nerr? Abeɛda deg la société-nneɣ, di lweqt ideg i d-neggra, nesred kan, ɣelṭ-d kan. Ɣelṭ-d kan ay amdan. Ulac ṛṛeḥma. Lmujtamaɛ ma yerḥemc. Ur k-tetterḥam ara la société. Sawa بحسن نية neɣ بسوء نية. Mačči d accuser ara n-accuser lɛibad, meɛna nehder amek i nettidir. Lmujtamaɛat-nneɣ amek i nettidir. Yuɣal llan lɛibad ur xeddmen ara lmuḥerramat, mačči d tugadin i yugaden Ṛebbi, ugaden awal n lɣaci. Donc, d acu d-nexdem dagi, aytmaten, d acu d-nesnulfa? Nesnulfa-d nnifaq, l'hypocrisie. Ma yella nekkini xeddmeɣ taɣawsa, ur ugadeɣ ara Ṛebbi, ugadeɣ amdan, ad yuɣal d nnifaq. Rriqaba ddatiya-nni-inu, tura ma yella nekkini zdat-k aql-i uẓameɣ, mi kecmeɣ s axxam-iw, ur ẓriɣ ara d acu xeddmeɣ. Mbeɛd zdat-k nekk i k-d-nniɣ aql-i uẓameɣ, neɣ wala k-d-nniɣ ass-agi ur ččiɣ, taddart akk tesla. Ɣelṭ-d kan yiwen dagi, ini-as-d i yiwen kan belli aql-i ur uẓameɣ ara, taddart akk tesla. Sawa بحسن نية neɣ بسوء نية. Ur qqareɣ ara yal yiwen yesɛa nniya lḥasana i wakken ad iɣeyyer lmunkar بطريقته. Lameɛna teɣyir lmunkar-nni yettawi-d, ur nessin ara amek ara nɣeyyer lmunkar. Donc dagi ixuṣṣ kan yal yiwen ad yehtem s yiman-is, amek ara yebnu la personnalité-ines الإيمانية بينه وبين ربه عز وجل, ad yessenqes ssulukat-nni yellan di lefḍa, ilaq d Remḍan, ilaq d lawan. Ihi, nkemmel talaba, ncallah. الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ihi, aytmaten, nniɣ-d belli d nekkni i yettsahamen بطريقة أو بأخرى amek ara d-nekker i nnifaq deg lmujtamaɛat-nneɣ. U nenna-d belli nnifaq-agi, neɣ l'hypocrisie-agi, neqqar-as s teqbaylit aḥezzez, inzel-d Ṛebbi ɛezza wa jalla tasurt s timmad-is. Ihedder-aɣ-id ɣef wudmawen n lmunafiqin d acu-ten. Nekkni, lɛalamat-agi ilaq ad tent-niviti. Abeɛda deg waggur-agi n Remḍan. Yefka-yaɣ-t-id Sidi Ṛebbi ǧalla ǧalaluhu, i wakken ad nqeɛɛed, ad nqewwem ssuluk-nneɣ, neɣ le comportement-nneɣ di ddunit. Ilaq ad t-nqeɛɛed. Ama deg yexxamen-nneɣ, ama deg lxedma-nneɣ. Ma yella lxedma, par exemple, xeddmeɣ si 8 ar 4, ilaq lxedma-inu ad tkemmel si 8 ar 4, ulac uɣbel. Ṣṣiyam-nni ur yelli wara d lḥuǧǧa. Ur yelli wara d lḥuǧǧa i wakken ad stehziɣ di lxedma, neɣ ad stehziɣ di leqraya-inu, neɣ biḥuǧǧat Ramaḍan, am akken yusa-d ad ɣ-ikref ifadden. Non, wagi d yiwet, d lkur n bnadem, yeḥwaǧ ad iṣeffi iman-is, ad iɛiwed ad irredémarri iman-is, yeḥwaǧ ad idégager kra n ssumum neɣ kra n lxalaya, yeḥwaǧ ccher. Ad t-nuẓem am nekkni, am ṣṣaḥaba رضي الله عنهم. Ttuẓumen, xeddmen, ur d-ufin ara, contraire, yettas-asen-d le plaisir, rebḥen-d lweqt. Ɣef wayagi ay atmaten, ihi, yeggura-d kan i wakken ad nemyeṭṭaf afus deg ufus, ad nbeddel tikli i yiman-nneɣ, abeɛda deg waggur-agi n Remḍan. Ma yella yekfa Remḍan, nekkni ulac acu nbeddel deg waggur n Remḍan, ala neqqim i laẓ si lefjer ar lmeɣreb, am acu nuẓem ara. Yettsemma le but n ṣṣiyam-nni ur t-newwiḍ ara, ur t-nexdim ara. Ssuluk-nneɣ, mi ara d-nini ssuluk yesɛa aṭas n wudmawen, nemmeslay-d fell-as déjà aqbel Remḍan, abeɛda ssuluk listihlaki, akunṣumi n sselɛa, n lqut. Ur ɣ-itteffeɣ ara leɛqel. Ur d aɣ-itteffeɣ ara leɛqel mi ara yili neffeɣ ar imarciyen, neɣ neffeɣ ar tḥuna, neɣ neffeɣ ar wezniq, neɣ anda nebɣu nili. Kif kif. C'est vrai, balak bnadem yeḥwaǧ kra leḥwayeǧ tijdidin ad t-id-yernu, ur t-itett ara d'habitude deg lefḍar. Mais israf-nni, imeslay-d fell-as Sidi Ṛebbi di Lqur'an, yenna-d d ṭṭuɣyan. Yenna-d ɣef lmakla d waman, di ṣṣurta: ولا تطغوا فيه فيحل عليكم غضبي ومن يحلل عليه غضبي فقد هوى. Lisraf-agi, ṭṭuɣyan, zzyada ɛan lḥedd, d dépasser les limites, yenna-d ayagi-nni yettawi-d zzɛaf n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla. U ma yella yewwi-d fell-ak zzɛaf n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, aql-ak tebbuṣaḍ. Ihi, temten nniɣ-d ssuluk-nneɣ d netta i d ṣṣeḥ di Remḍan. D netta i d ṣṣeḥ, d netta i d lahem di Remḍan. Tura ad fkeɣ tagnit i win yebɣan ad d-yefk asteqsi i wakken ad nkemmel ddqayeq-agi d-yeggran. Win yesɛan asteqsi neɣ linciɣal, ad t-id-ipozi i wakken ad t-nesqerdec ciṭṭaḥ di ddqayeq-agi d-yeggran. Tesɛiḍ asteqsi, Si Nabil? Si Lḥaǧ. Ama ɣef Remḍan, ama ɣef wayen nniḍen. Amin a Sidi. Ihi, aytmaten, nniɣ-d ihi atan tabrat n Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla di Remḍan, atan tban-d s tehri. Yenna-d: كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم. Ur yelli wara d ajdid, mačči d lḥaǧa ara ɣ-yessexlaɛen. Tella yakan, iferḍ-itt-id yakan, axaṭer i neḥwaǧ-itt. Wa kadalika, le but-ines i wakken bnadem ad iqeɛɛed, ad iqewwem lɛalaqa-ines neɣ les relations-ines gar-as d Ṛebbi subḥanu, akked gar-as d lɛibad, akked gar-as d yiman-is surtout. D tagnit neɣ d l'occasion anda ara yeqqim d yiman-is i wakken ad yesteṛǧeɛ, i wakken ad iqeɛɛed, ad yaf la feuille de route i yiman-is. Ur ihedder ara kan n'importe quoi, ur yettṣerrif ara kan akka mebla l'étude. Ɣef wayagi lmumen كيس فطن, i ɣ-d-iqqar ucbiḥ n Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam. Lmumen d win iḥercen, yettwakellex ara, yettwakellex le premier jour, yeffeɣ-ik leɛqel. Après tjerrbeḍ belli di le premier jour-nni finalement ad d-yaweḍ lmeɣreb, finalement snat tjuɛrin n ccerba, dayen, yeqber bnadem dayen. Ula umi zzyada. Tin yellan très important, ilaq ad nedlu ɣef wid yellan d igellilen, ɣef wid yellan d igujilen, ɣef tuǧǧal, i wakken ad nexdem lwaǧeb-nneɣ gar-aneɣ akked Sidi Ṛebbi ɛezza wa jalla, kima qal ccreɛ. Ilaq ad t-nexdem akken i d-yenna Ṛebbi subḥanahu, parce que wagi c'est un devoir. Ma yella ur netɛellem ara deg Remḍan-agi amek ara nḥuss, ara nḥulfu s wayeḍ, ihi melmi? Melmi ara netɛellem, ihi melmi ara nẓer, melmi ara neḥṣu, melmi ara nefhem, melmi ara nnadi ɣef wigad-agi yellan igellilen, yettraǧun kan lweqt-agi ad d-seqsin fell-asen waytmaten-nsen. Di lweqt-agi ad d-seqsin fell-asen. Ad d-yaweḍ Remḍan, ad s-yini ahat yella wara d-yehdu Ṛebbi, ad d-issikked ɣer ɣur-i, neɣ ad d-issikked ɣer lǧerra. Ad nedɛu Sidi Ṛebbi ad ɣ-iweffeq لما يحب ويرضى, wa ɣ-ifeqqeh Ṛebbi في ديننا, wa ɣ-yernu Ṛebbi di tmusni, wa ɣ-ijɛel Ṛebbi من الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. Ncallah ad nissin lqima n Remḍan qbel ad ɣ-ifat lḥal, wa ad izdi Ṛebbi tagmat-nneɣ, wa ɣ-ijɛel Ṛebbi ncallah d wid ixedmen iferḥen, وما ذلك على الله بعزيز. آمين. والحمد لله رب العالمين.